Ha muerto el rey del romanticismo. Armando Manzanero Canché nació en la ciudad de Mérida, Yucatán, un 7 de diciembre de 1935. Considerado uno de los grandes compositores de la lengua española en la historia de la música. Escribió más de 400 canciones, de las cuales más de 50 han alcanzado fama internacional, como son Somos novios, Esta tarde vi llover y Contigo aprendí. Fue ganador de un premio Grammy a la carrera artística. Este premio fue especial, con lo que han sido premiadas grandes personalidades de la música, y que se entrega a artistas que han hecho destacables contribuciones al campo de la discografía. Participó en numerosos programas de radio y televisión, grabó más de 30 discos y musicalizó numerosas películas. Era hasta la fecha el presidente de la Sociedad de Autores y Compositores de México. Su padre, Santiago Manzanero, músico y uno de los fundadores de la orquesta típica Yucaltepén. Su madre, Juana Canché. Armando inició a los 8 años sus estudios de la música en la Escuela de Bellas Artes de su ciudad natal, contemplando su formación musical en la Ciudad de México. En 1950, compone su primera melodía titulada Nunca en el Mundo. Al año siguiente, inicia su actividad profesional como pianista y 6 años más tarde comienza a trabajar como director musical de la casa filial mexicana de la compañía discográfica CBS Internacional. En 1962 obtiene el quinto lugar en el Festival de la Canción en México. En 1965 gana el primer lugar en el Festival de la Canción en Miami con el tema Cuando estoy contigo. En 1966 Carlo Lico pone en primera posición de la radio su canción No. En 1967, animado por un ejecutivo de la filial mexicana con el sello RCA Víctor, graba su primer disco titulado Mi primera grabación, con canciones propias donde destaca el romanticismo que lo caracterizará más adelante. En 1970, el cantautor estadounidense Cindy Winey, quien componía canciones para Elvis Presley, versionó su canción Somos novios en inglés, titulada It's Impossible. En 1978, obtiene el primer lugar del Festival de Mallorca en España con el tema Señor Amor. En 1982, la canción Corazón Amigo se lleva los honores en el Festival Yamaha. En su incursión como productor, se destaca la realización en el álbum Romance de Luis Miguel, editado en 1991, en el que incluye canciones de su autoría, como Te extraño y No sé tú. En 1993, la revista Billboard le otorgó el premio a la excelencia por su trayectoria artística. En el 2001, ganó el Latin Grammy al mejor dúo o grupo pop vocal de duetos, en que canta con artistas como Olga Tañón, Alejandro Sanz, Ricardo Montaner, Lucero y Miguel Bosé. 9 años después, recibió el premio a la excelencia musical de la Academia Latina de la Grabación, que entregaban los Latin Grammy. En septiembre del 2010, tras la muerte de Roberto Cantoral, asumió la presidencia del Comité Directivo de la Sociedad de Autores y Compositores de México. En el 2011, el legendario cantante norteamericano Tony Bennett grabó con el español Alejandro Sanz una versión bilingüe de Esta tarde vi llover. En el 2012, colabora en el disco Orígenes, el bolero, de los españoles Café Quijano. Concretamente, canta a mano con ellos en la canción Quiero que mi boca se desnude. En 2013, participa en la grabación de la segunda parte del disco Gracias a vosotros, de la legendaria cantante española María Dolores Pradera, interpretando dúo Esta tarde vi llover. Armando Manzanero se convirtió el sábado 27 de enero de 2014 en el primer mexicano en recibir un premio Grammy honorífico por su trayectoria, el cual le fue otorgado por la Academia Nacional de las Artes y Ciencias de la Grabación. Hoy, 28 de diciembre del 2020,
Armando Manzanero Canché pierde la vida debido a dificultades derivadas de la pandemia COVID-19. Dentro de intérpretes que grabaron sus canciones se encuentra Elvis Presley, Carlos Macías, Andrea Bocelli, Angélica María, Libertad Lamarque, Pedro Vargas, José Alfredo Jiménez, Luis Fonsi, Roberto Carlos, Andrés Calamaro, Ana Torroja, Ana Gabriel, Laura Pausini, Cristian Castro, Alejandro Fernández, Lucero, Pedro Fernández, José José, Luis Miguel, Vicente Fernández. Realizó grandes duetos como Armando un Pancho con Francisco Céspedes y ese cachondeo infinito entre Susana Zabaleta y el maestro Armando Manzanero, Alejandro Lora, Edith Márquez, y agrupaciones como Capaz de la Sierra, La Arrolladora Banda Limón, entre muchos. Descansa en paz el rey de la música romántica. Mi nombre es Ernesto Guzmán. Suscríbete, activa la campanita, dale like al video, comparte y no te pierdas los próximos videos. Los dejo con Armando Manzanero y el tema Adoro en una versión de su lengua materna, la lengua maya. Quisiera contarte a ti y a todos los señores presentes que mi abuela me trajo aquí a Chichén cuando yo tenía 10 años, hace muchos años. La convivencia conmigo y mi abuela siempre se dio en maya. Nunca fue en español porque ella se fue de este hermoso y bendito mundo. Y nunca lo español. Te voy a decir un pedazo. ¿Cómo hubiera se lo hubiera cantado a mi abuela en el idioma nuestro? Incatech, kichpan e sent incatech, mokuika tushkabi sent incatech, putzika. Sika Kolevil Taken Shiva Taken Yokot Taken Kadech. Adoro la forma en que sonríes y el modo en que a veces tú me riñes. Seda de tus manos, los besos que nos damos, Kinchbatek, Sentin, Katech. ¡Vamos! Sentir
Eres mi luna, eres mi sol, eres mi noche de amor. Adoro el brillo de tus ojos, morco y cantechkami y te encarnes. Adoro la forma en que suspiras y hasta cuando caminas, yo te adoro. Te adoro, vida.